bukan itu miskin. Seperti juga dalam hadis Nabi mengatakan laisal ghina bi kathratil arad. Bukanlah kekayaan itu orang yang banyak harta benda. Jadi definisi miskin dan definisi kaya yang disebutkan oleh Nabi SAW justru bukan seperti apa yang difahami oleh ramai manusia berkenaan dengan arti miskin dan juga arti kaya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid." Wahai sekalian manusia, kamu semua fakir, miskin kepada Allah dan Allah sahaja yang kaya. Ayat ini ditujukan kepada semua manusia, apapun levelnya, apapun kekayaannya, apapun kedudukannya, semua tanpa terkecuali adalah fuqara, yakni fakir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tiada siapa yang memiliki kekayaan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ada adalah orang yang dia lupa diri, mendakwa dirinya kaya. Yang ada adalah orang yang lupa diri kalau dirinya kuat. Yang ada adalah orang yang lalai, yang merasa mampu berbuat segala-galanya dengan dirinya tanpa bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang ada kepada sebahagian orang yang merasa kaya walaupun hakikatnya dia miskin, kerana hakikat yang dimiliki pada kekayaannya, keupayaannya, kemampuannya, kemahirannya, ilmunya adalah pemberian daripada Allah, bukan dia sendiri yang create itu skill. Tapi pemberian daripada Tuhan. Cukup menjadi satu tanda yang paling jelas adalah yang memberi akal kepada dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah menceritakan tentang orang yang merasa dirinya kaya walaupun hakikatnya adalah miskin. Dalam surat Al-Qalam, Allah dalam surat Al-Alaq, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alamal insana ma lam ya'lam kalla innal insana la yadgha an ra'ahu istaghna." Manusia ini melampau. Bila manusia itu melampau, an-ra'ahu istaghna, bila merasa dirinya kaya. An-ra'ahu, dia melihat dirinya mampu. Istaghna, yakni dia melihat dirinya padahal hakikatnya bukan begitu. An-ra'ahu istaghna, bila melihat dirinya mampu memiliki keupayaan, disitulah pelampauan yang ada pada manusia karena tidak menyadari skill yang ada, kemahiran yang ada datangnya bukan daripada dirinya sendiri. Yang kalau diambil sedikit daripada kelebihan yang diberikan oleh Allah, dia tidak boleh berbuat apa-apa lagi. Wahakadha di dalam Al-Quranul Karim diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Qarun ketika melihat dirinya kaya dengan hasil ilmunya, katanya, innama utituhu ala ilmin indi, ini saya dapat kekayaan ini hasil daripada kerja dan ilmu yang saya gunakan selama ini, tanpa dia melihat siapa yang bagi dia ilmu dan siapa yang bagi dia. Yang cipta emas itu sendiri pun bukan dia juga. Dia akan dapat daripada apa hasil kekayaan bumi yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan demikian manusia yang melampau adalah yang merasa dirinya mampu, yang merasa dirinya kaya, yang merasa dirinya boleh berbuat apa saja. Ini yang dinilai sebagai pelampauan. Oleh sebab itu, bila yang melampau pada manusia sifatnya seperti ini, orang yang merasa miskin walaupun kaya, maka itu adalah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, hatta memiliki segala-galanya. Seorang penyair mengatakan, "Inni ilaika madal anfasi muhtajun." Wahai Allah, saya ini dalam setiap saya bernafas, saya perlu kepada engkau. Lau kana fi mafraqi al-iklilu wat-taju, walaupun di atas kepala saya ini ada mahkota, yakni kalau dia pun raja, sultan, mahkota di kepala saya tetap miskin pada setiap nafas tuh. Bukan setiap hari, bukan setiap jam,
Tapi setiap saya bernafas, inni muhtajun ilaika, saya miskin kepada kamu. Apakah implikasi daripada orang yang dia merasa miskin dan perlu, dan orang yang tak merasa miskin dan tak perlu? Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, innamas shadaqatu lil fuqara. Kewajiban zakat itu hanya kepada orang yang fakir. Ini zakat harta. Tak akan boleh diberikan zakat kepada orang yang bukan fakir. Demikian juga pemberian Allah yang bersifat kedudukan, keimanan, keyakinan hanya akan diberi oleh Allah kepada orang yang fakir. Bukan fakir harta, tapi fakir segala-galanya. Bukan fakir tak punya duit, tapi fakir memang dia tak boleh buat kecuali dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dia seorang yang memiliki kekayaan yang amat luar biasa. Karena ukuran kekayaan dan kemiskinan sebagaimana di awal tadi sebutkan, bukan diukur pada kebendaannya, tapi diukur pada hatinya. Laisal ghina bi kathratil arad walakinnal ghina ghina an-nafs. Bukanlah kekayaan itu hanya terhad kepada orang yang bukanlah kekayaan itu yang bagi mereka yang memiliki harta benda, tapi kekayaan itu adalah orang yang hatinya kaya, yang jiwanya kaya. Dalam hal ini ayat mengatakan pemberian sedekah hanya kepada orang yang fakir sahaja. Tak boleh zakat itu diberikan kepada selain fakir miskin. Pemberian daripada Tuhan pun berupa karamah, berupa ma'rifah, berupa peningkatan dalam iman, tidak akan diberi kecuali kepada orang yang fakir juga kepada Allah, bukan fakir harta, tetapi fakir pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang menyebabkan dia mendapatkan pemberian dari Allah. Oleh sebab itu dikatakan di awal tadi, rasa miskin dan perlu kepada Allah itu adalah permadani bagi orang itu untuk menerima pemberian. Ya, ini kalau orang mau dipanggil untuk diberikan satu anugerah, itu ditempatkan di satu tempat terlebih dahulu untuk diberi satu anugerah. Macam itu juga Allah bila ingin memberi kepada hambanya, ditempatkan di tempat yang khusus, diumpamakan permadani, busut, yakni bentangan karpet yang indah, taruh di situ untuk diberikan mahkota pemberian berupa ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bila memiliki sifat miskin dan perlu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ini bagi mereka yang punya rasa miskin. Tapi orang yang tak merasa miskin, orang yang dia tidak merasa perlu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan diserahkan oleh Allah kepada dirinya. Dia berbuat ikut kekuatannya. Mana boleh dibandingkan kekuatannya dengan kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, anak murid Nabi Sulaiman ketika dia berjaya memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabak ke Palestin, sebelum satu kedipan mata, apa dia kata? Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Ini anugerah Tuhan saya untuk menguji saya, adakah saya orang yang bersyukur atau saya orang yang kufur. Yang memindahkan dia, yang berdoa dia, yang punya ilmu dia, yang punya kemahiran dia. Kan dia yang berkata, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Wahai Nabi Allah, saya akan pindahkan singgasana itu sebelum satu kedipan mata. Saya akan pindahkan. Dia sendiri mengatakan, ana atika bihi, saya akan datangkan itu singgasana sebelum satu kedipan mata. Ketika falamma ra'ahu mustaqirran indahu, ketika itu singgasana sudah ada di hadapan Nabi Sulaiman, dia kata, tengok, adakah dia mengatakan tengok aku datangkan? Dia tak kata macam tu. Hadza min fadli Rabbi, ini anugerah Tuhan saya, bukan saya. Dikembalikan kepada Allah pada saat dia berjaya, dikembalikan kepada kekuatan Allah di saat dia mampu melakukannya. Kenapa? Sebab dia sedar bahwasanya yang dilakukan olehnya adalah satu pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dikembalikan ia juga kepada Allah. Di sini dia akan terselamat daripada sifat sombong. Ifrit pun mengatakan begitu kepada Nabi Sulaiman.
Ini kan offer daripada Nabi Sulaiman kepada sepanjang tentera-tenteranya. Man ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa di antara kamu yang boleh datangkan singgasana Ratu Balqis sebelum mereka datang beriman kepada saya? Kata Nabi Sulaiman, qala ifritun minal jinni. Ifrit daripada jin berkata, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Saya akan datangkan itu singgasana sebelum kamu sempurna daripada tempat berdirinya kamu. Dikatakan tempat berdiri Nabi Sulaiman ada kursi. Kalau masa untuk bangun daripada kursinya itu belum sempat berdiri, itu singgasana sudah berada di hadapan Nabi Sulaiman. Dalam riwayat yang lain tidak. Maksudnya bangun daripada kursi, berhenti atau selesai daripada jam kerja. Nabi Sulaiman ada jam kerja. Bila datang, bila dia akan bangkit daripada kursinya. Masa duduknya Nabi Sulaiman pada jam kerjanya, itulah yang diperlukan oleh Ifrit untuk memindahkan singgasana daripada Yaman sampai pergi ke Sabah. Katanya masa tu yang aku perlukan. Kemudian Ifrit mengatakan, wa inni ala dzalika laqawiyyun amin. Saya adalah orang yang kuat. Saya adalah orang yang jujur. Sama-sama menawarkan kepada Nabi Sulaiman untuk memindahkan singgasana. Hanya perbezaannya, Ifrit menisbahkan kepada dirinya, aku mampu. Aku kuat. Aku akan penuhi aku punya kata-kata. Itu lelaki daripada Ahlul Kitab, hada min fadli Rabbi, ini anugerah Tuhan saya. Walaupun saya yang mendatangkan, tapi dia tidak mengatakan saya. Entah, ini anugerah Tuhan. Beza. Yang satu menisbahkan kepada dirinya yang mampu, yang satu menisbahkan kepada Tuhannya karena dia yang maha mampu. Beza. Walihada katanya orang yang dia yang memiliki rasa miskin dan perlu kepada Allah, maka akan dibentangkan permadani untuk diberikan pemberian daripada sifat ketuhanannya. Kemudian katanya begini, hendaklah kamu memiliki sifat pengabdian hamba tak punya apa-apa, hatta apa saja yang dimiliki. Yakinilah diri sendiri tak punya apa-apa. Masuk waktu? Marhaba. Masuk waktu katanya. So kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.